Review khlai phuru manjakha fake 1178 scholarship application. Borokni sakao naharjaknai kerongni lama tei kwrak saktharmung. TSF Town Committee ni adongrokni sungmungni phirokmungo abo haino sakha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Kwrak salo dakti dakti Tiprasa rwngswrwngnairokno scholarship rwjaknani sanmungo hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma bai malainani thangmani TSF Town Committee ni adongrok. Malaimani jorao Montri Bikash Debbarma ni thani kaisa memorandum yapharwi rwkha TSF Town Committee ni adongrok. Abo hai kheno Tiprasa rwngswrwngnairokno tamoni rwjakya kho scholarship, abono twi hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma ni thani sungmung tisamani TSF ni adongrok. TSF Town Committee ni adongrokni sungmungni phirokmungo hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma sakha, review khlai phuru manjakha fake 1178 scholarship application. Borokni sakao naharjaknai kerongni lama tei kwrak saktharmung hwnwi. Belai hambai norok ani o jaga phaimani bagwi, tei ani o jaga TSF ni organization borok bo phaijak ani takhuksong bukhuksong, borokno bo hambai. Borok bo kaisa memorandum rwi yapharkha. Bigoto koyek din dhore no ang to khnakha, saimankha je student rokni scholarship no twi ang onek mono important riya, ang to mane ang tao mono important cherwi naikha. Cherwi naimani bisingo sudu ani Tripura simi ya, sara Bharat borso ni bisingo no je mono twi kaisa gotala choli tongo. Gotala bwtwi khe himale bibhinno college, bibhinno university rok tamo khai je student ya borok, oneke restaurant o samung tango, hotel o samung tango, borok bo bongni documents joma riwi, college o joma riwi, university o joma riwi, je o university bai college bai miliwi mono dui number khai. Bo jara prokrito, jara porasona khainai, borok hwnkhe bongni bagwi kaisa ei osubida kwlai thanga. Tabuk ani thani je report phaimani 1178 jona already mungo check khai, verification khaiwi manjak kha je dui number imo. Hwnkhe jara ang jotono request khainai, joto student no ang request khainai, jara kwrwi borok, bigra borok, borok se scholarship mano. Jara officer kotor kotor ni bwsa bo jodi no bwtwi khaiwi jodi no income certificate jodi no kuno dui number khaiwi jodi no bwtwi khaikha khai, norok thani request khainai, risk wngnai bobishoto. Tabuk khnakha je mo CBI se todonto khaisinai hinwi. Jodi no by chance, jodi no kuno student ni buma buha chakri khaitwi jodi no income certificate jodi no dui number khaikha khai, bobishot hamya wngnai, jara o guardian rokni bobishot hamya wngnai, bongni chakri phano thangmani tongo. Aboni bagwino joto student rokno ang koinai, jara kwrwi borok, bigra borok, borokno sujug ridi, jara officer kotor kotor ni borok bwsa bwtwi, borok o mane mwtwi khai tongkha khe ang chao hwnwi kha khaio. Aboni bagwino jara tini kwrwi borok bwsa bwtwi porini maya, tini o jaga borokni bagwino tini scholarship no bejal wngo. Ang aboni last koinai je joto buma buphano koinai je chakri khainai jara income source kwbang borok dui number khayawi, dui number income certificate khayawi tongkhai chanai hinwi kha khaio. Karon jodi no o kwrwi bwsani borok, bigra bwsani borok jodi no porasona jodi begar wngkhai chini dophano chwng teisa ukulok khlainai. Belai belai hambai. Montri Bikash Debbarma ni khugo o kokno khwnamani yagulo ulta borokni sanmungno pogwi hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma ni sur haikhe hasteni students rokno khalogwi naisingnani bagwi koimung narwkha TSF Town Committee ni adongrok. Jara fake income rinai rok, borokni bagwi bo kisa bejal wngwi mano future o, tamni hwnmale government rok, Indian government ni phasingtwi CBI inquiry ni bagwi borok omo kaisa notice rikha. Omo jodi CBI inquiry wngkha hwnkhe, omo wngwi mano guardian ni saka o bo kaisa harmful wngwi mano, o issue rokno tini chwngno sir Bikash no kwcharwi rohorkha, lukurokno kwcharna bagwi. Hwnkhe je baki student mana tongnai rok, je genuine student rok, kwrwi nukhungni borok rok, je pori tongnai, borok borokni manthai manai, wngwi mano ek dui mas ni bisingo borokni rang borok manwi thangano. Norok ta uanadi, kisa jora nasingdi. Tei phainai salo je chwng stipend ni bagwi, scholarship ni bagwi chwng je admission form fill up khaiyano, norok jorani bisingo form fill up khaidi, tamni hwnmale jora lai form fill up khaikha hwnkhe date extension wngo, date extension wngkha hwnkhe ah jagao no chini jwngjal nukjago chwng future o kisa rang manthani rogo. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.